Lakhipuronline puthokchaba February gi tang 13 irai numit ki Khomjinba Pao tabirase. Ahanbada maroiba Pao Manipur gi anoba CM kanana oigani haibagi lekhai tadana leiringai cherakasida Manipur da president rule thamjinkhre. Moragang tamba mayum gi nupi macha ama masa mathanta sijakhibagi matangda maigei kayadagi yaningdaba phongdoknarakli. Tripura की सकनायरबा आईबा राजकुमार जितेंद्रजीत सिंहदा डॉक्टर ब्रजगोपाल राय स्मृति साहित्य मना पीख्रे. अपोक्पा मरुप होजाई डिस्ट्रिक्ट की फाइरेन थाबुंग मिफम पांथोखरे अमसुंग ऑल जिरिबाम यूनाइटेड क्लब्स एसोसिएशन आजुका की कुनिपान सुबह फाउंडेशन दे पांथोखरे. हौजिक मपुंग ओइबा पाउ ताबिरसे. मणिपुर की सीएम नोंथोंबम बिरेना फेब्रुआरी की तांग 8 दा फम थादोखिबगी मतुंग मणिपुर की अनुबा सीएम कनाना ओइगनी हाइबगी मतंगदा लेखाई ताबा ngamdana leiringai chairak asida मणिपुर दा ngarangdagi president rule thamjinkhre. हिरम असिगी मतंगदा केंद्र की होम अफेयर्स की माइगेदगी ऑफिशियल ओइबा चेरोल थोखरे. मणिपुर की गवर्नर दगी फंखिबा रिपोर्ट मतुंगिना राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मुना रिपोर्ट अदु खनरबा मतुंग संविधान के आर्टिकल 453 की मखादा पीरिबा शक्ति सिंह सिजनदुना मणिपुर दा राष्ट्रपति के लिंगाक चनबा हौखरे. अदुगा असेंबली सु डिसॉल्व तौबगी महुत्ता मतम खरनी की ओइना अंडर सस्पेंडेड एनिमेशन दा थमले हाइरी. पनबा याई क्रिस्तकुमजा 1950 की मतुंगदा हंदकी असिगा थारगा मणिपुर दा 13 रक हन्ना प्रेसिडेंट की रूल थमखरे. हौकिबा फेब्रुआरी की तंग 12 की नुमिदांग पुंग 9 मखाई ताबा मतमदा कासार लखीपुर पुलिस स्टेशन की मनुंग चनबदा लैबा मोरागांग तंबा मयूम नाजिर अहमद की मचानुपी सलीमा बेगम चही 18 मसा मथंत सिखिबगी थोदोगसी यानिंगदे हाइना महाकी इमुंग मनुंग अमदी तंबायुम यूथ्स क्लब ना पेंदबा फोंदोरकले. नुपी मसा सिगा नुंगसिनबनी हाइबा नुपा अमा हौजिकना सऊदी अरब ता थबक तौदुना लैबा नुपा सिना मखोय अनिगी कामिनाखिबा फोटो अमदी वीडियो कया वायरल ओइरकपदगी थोगनिंगदबा थोदोगसी थोकिबनी हाइरदुना लखीपुर पुलिस स्टेशन दा FIR अमा पिसिंदुना नुपा अदुबु मतिक साबा चैराक पिननबा नुपी मचा सिगी मपाबुंग नाजिर अहमद अमसुंग तंबामयुम यूथ्स क्लब की प्रेसिडेंट तंबायुम सलाउद्दीन ना फोंदोरकली. तो दोनों में रिलेशन चलता था दोनों के बीच में. तो कल ही पता चला, हम लोग को पहले तो पता नहीं था. तो लड़का और लड़की के जो भी रिलेशन के अंदर रहते समय उन दोनों ने कुछ प्राइवेसी शेयर किया है एक दूसरे को, कल पता चला हमें भी. तो जो शेयर किया हुआ है तो उन दोनों के बीच में क्या हो गया पता नहीं. लड़का ने बहुत सारे व्हाट्सएप के माध्यम से बहुत सारे लोग को फोटो और वीडियो मतलब जो भी प्राइवेसी वाला है शेयर किया है कल रात को ऐसे बताया गया है. तो उसके थ्रू से सुबह लड़की ने मतलब क्या ही बोलेंगे कि शर्म के मारे तो जीने से क्या होगा, इतना तो स्प्रेड हो गया है मेरे बारे में, इसीलिए लड़की ने कल सुबह हैंग करके खुद को ख़त्म किया है. यहाँ बैठे हुए हैं उनका मौसी पीसी आंटी जो भी है चाचा भैया सब है, अंकल है. तो गाँव हमारे लालंग पार्टी की गांव की पब्लिक की तरफ से और ऐसा जो भी हुआ है लड़की के साथ घटना हुआ है इसके बारे में हम लोग इंसाफ चाहते हैं. क्योंकि अगर उन्होंने जो प्राइवेसी शेयर किया हुआ है सोशल मीडिया के थ्रू से अगर वो शेयर नहीं किया होता तो जो लड़की ने कदम उठाया वो नहीं होता. ngarang ekoi thokaningdaba thodoma ega khunde thokiba nupi misa ma society tokre masiga mari leinana maral leirwa miyo yama ekoi Saudi Arab ta leiwa mak chenaba sida ma sigi case sida mak chenare mana video photo ma thadorok na maram moraga mak sigi macha se khangba ngamdana mak leikidre mak masana masagi thwai lokre asigi hak pachairak ekoi Lakhipur lengak prasasonna Lakhipur wasisarna thu matamda asigi matik chawa action lobinaba Lakhipur prasasong gi maikaida ekoi khungi ekoi miyamna daga club ki maikaidagi su request tawri unda Lakhipur prasason wasisarna asigi action lobiu haibse mayamda thamjage. aro makhatana sigumba thawdoga se ekoi samajta kaya thokpa thengnare aduna sumba thodokchingse thokan ding thoktanaba makata sima matang asida ekoina hakpa jarak pihaudragadi mathang thorakadaba yamna
ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯑꯍꯛꯄ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣই ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ থমজারি। আমার মেয়ে আছে, আমি কিছু জানি না, কালকে জানা হয়েছে। আমি তো বাইরে থাকে, মিজোরাম থাকে, বেশিরভাগ এখানে থাকে না, গাড়ি চালায়, ড্রাইভার আছে। তো কালকে আমি আইজরটাকে আইসে আমার সামনে আওয়ার পরে রাস্তা থেকে আমি খবর পাইছে আমার মেয়েটা এরকম এরকম ঘটনা হয়েছে কয়ে আমার ঘরে মানুষ ফোন করছিল, তারপরে আমি জানা হয়েছে। তো তবু আমি এটা তার ভিতরে যে সম্পর্ক আছে কিটা আছে এটা আমি জানি না। এখানে আয়া পরে আচ্ছা আমরা জানতে আসলো, এখানে আয়া পরে এ ভিডিও করছে, আমার মোবাইলও করছিল, কিন্তু অন্যজন বাক্কাজন তার বন্ধু লোকে মোবাইলে করিয়া করে আমার বড় ফুটিলে মোবাইলে করছে, তারপরে আমি শিওর জানা হয়েছে এটা মানে তার লোকে এ আসে বয়া। Laibak asigi post office singda thokliba branch postmaster BPM amadi assistant branch postmaster ABPM gi thabak asigi matangda Barak Tampak ki oina class 10 final exam da Bengali lon lawrakpa oigadabani habigi matangda Barak Tampak asigi Manipuri mahiroi singna su thabada kudong sananaba Assam Circle Guwahati gi assistant postmaster general Mrityunjoy Chaudhary ga unaduna mitai lon basu yawananaba kupna wari watai sanakre। Assam gi district marida Manipuri lon asi associate official language phanglabanina Manipuri su yafom thogi adubu chief postmaster general suti da laikri mahakawari sanaduna Delhi da khanganaba honagani haina thajaba pirakre hairi unaba aduda Manipuri sahitya parishad Assam gi maru saglen gi president nikhalna mai pakraba puri sabam birmani amadi Lakhipur district committee gi president Leisungbam Robindro Sarujaki panba yai hairiba thabak asigi damak metric natraga class 10 pass tawrba masagi chahi 19 tagina nifu gi manungda leiba candidate singna March gi tang 3 gi manungda online da registration tawnana bahairi adubu Assam gi oinati Barak Tampak ki jila 3 da leiriba singna class 10 gi final exam da Bengali subject lorokpa oigadabani aduga Bodoland Territorial Council gi area gi na Boro aduga atai gi na Assamese lorokpa oigadabani haina palli। Tripura Central University ki Bangla Bibak na sinduna Dr. Brajagopal Rai Memorial Lecture thorom pangthokre thorom asiga mari lainana Tripura ki saknairaba sikhabit aiba Rajkumar Jitendra Singhada Dr. Brajagopal Rai Sriti Sahitya Puruskar 2025 piduna ikai khumnakre ngarang February ki tang 18 Tripura Central University ki Bangla Bibak Vidyatonik Bhavanda pangthokiba thorom aduda hanagi Chief Justice Subhasis Talpatrana mana ase kusinaki masangam dabana maram oiraga RK Jitendrajit ki mamau nupina mana ase lauki thorom asida Padma Kumari Chakmana taram nokpagi warol piki thoromda Bangla Bibak ki HOD Param Sri Dasgupta Manipuri Sahitya Parishad Tripura ki Vice President S. Kelamohon Tripura Bani Publisher Gimapu Raghunath Sarkar Galoinana atai saknai raba miyoi kayasu thoromasi da saruk yaki haina Agartala dagi phangba pawasina hairi Malim gi apunba maitai lining loop na sinduna maru loisang Joragul Sonai Kasar da leiriba Chingu Khoyum Singi chahi gi pizol hongba haikat lekat tamba amadi irat thaunijaba gi thorom lamdamasigi laikai gi miyam sing amadi lupasigi arapa amadi anakpata gi lengbirakiba thomi singna lupasigi luching purel sayon ba khuman gi lamjing lamtak makhada February gi 12 da pangthokre ayuki matamda miyam gi oiba thorom pangthokhi ibudau thongnang thogalup Lakhipur Young Manipuri Council Assam YMCA amadi Kanglai Pakda ki lengbirakpa akhang ahi singna warul kaya manom su thambiki nungthil gi matamda lupasigi Central Committee gi chahi gi oiba general mifam pangthokhi amadi thaububa sing nauna khanki nauna khallaba thaububa sing adudi President ta Bimol Angom Karbi Anglong VP da Sapam James Maitei Kanglai Pak General Secretary da Irom Nongpok Ngakpa Maitei Joragul Joint Secretary da Lemyan Moilang Joragul Finance da Khaidem Rajit Maitei Ramnagar Tuko Assistant Finance da Amar Luang Dhulapsura Publicity amasung Culture da Thoksom Bikramjit Maitei Joragul ni loisilakpada penagi saisak amadi amaibina leisem jagoi katuna thoromadu mapung phana pangthokhi Sanamahi Lining Lakhipur Khunauda Umang Laikan Balup Ukal Kasargi Mifamama Lup ki President Moirangthem Gaurmani na mayai tangba loduna pangthokre Mifamna kupna khanaraba matungda
हाना लुप असगी लुचिंग पुरेल ओबिरंबा लायोइख्रबा खांगेंबम बिश्वनाथ सिंगिरबोन की मचानिपा लोयाम्बा संजेनबम जीवन अमदी आरामबम कुमारना चिंगबा मियोय अहुम लुप असगी मेंबर ओइना हापकी अदुगा हेड ऑफिस उकल इम्फालगा अचेतपा मरी संगतपा अमदी कुदोंसादबा खरना पांथोकपा ngamdana lairakiba सेमिनार काम वर्कशॉप पांथोकपगी matangdasu khanaki hairi All Assam Students Union ASU Central Committee की Vice President Khomjinba Rajbongsi Abhibirton Goswami Education Secretary Titumoni Kolita na chingba mihut kangbuama nahan Silchar Circuit House ta thunglakre Barak Tampak ki district ahumda lupasigi mapangal kankhat hananaba mafam da chatuna mifam kaya pangthokodori mihut kangbu asibu ASU Kasar district ki president amadi Central Executive suoriba KH Krishnamona Luchingduna Tampakasigi Yellow Purup Singyo Bamipama Pangtok Dagani Hairi Hairi Bamipama Sida Miamna Sarugya Biohana Apil Torakli Sado Kasar Coach Rajbongsi Samas Union Jila Samitina Chahi Kudingi Pangtok Tuna Lakpa Bir Chelarai Divas Handaksu February ki Tangtara Nithoida Udharbon Thaligramda Chinglebna Pangtokre Thauramda Barak Tampak ki coach Rajbongsi ki saknairaba miyoy kaya amadi Yellow Purup ki miyoy kaya su sarukjaki loinana ASU Central Executive KH Krishnamon su guest oina sarukjaki Thauramasida mahakna miyamna mateng panglabadi ASU Kasar district na mapung oiba role lauraga Silchar town manungda Bir Chilarai gi mitamama thamnana bahona minasi haiki Hozai district ki People Pukri Lankada laiba Lining Kolda Apokpa Marup Hozai district ki Phairen Thabum Mifam President Moirengjam Churamani gi luching makhada February gi tarani thoida pangthokre Maiba Chingabam Chinglena Pambal Irat Pangthok Pikhi Thauburen Janglem Poklena Chatkiba Marfutra Manga Suba Mifam Lenda Lebna Kiba Warep Sing Pathoktuna Miyamda Tahanki Asin Aranglub ki Ngamthang Thobu Nongthombam Kamalna Pangthok Kiba Chamaga Kuntra Turuk Suba Laininghal Fulo Mapok Ningsing Thoronggi Chakasadingi Paudam Pikhi Mifamda Apokpa Marup Ahan Tara Nithogi member Oibiramba Manipur gi Tera Khongda Leiba Oza Laurembam Mangol Jauna Satkiba February gi Tang Mari da Laikhitabada Awapa Phongdokhi All Jiribam United Clubs Association Ajukagi Office da Ajukagi Kunipan Suba Foundation de Pangthokre Pangthokiba Thoromaduda M. Maipaksana Mangang President Ajuka Dr. Chandam Kamal Lifetime President Jimet TH Priyadarshani Devi President Amobha Jiribam S. Iringamba President MSF Jiri Branch TH Jamini Devi General Secretary AJMP na President Member Sing Oina Dais Taphamduna Thoromadu Chamna Pangthokhi Miyoy kaya dasu achamba kudol piduna ikai khumna bodki Thorongga mari leinana Ajukagi President M. Maipaksana Mangang na haikibada Ajukana miyamgi matam-matamgi oiba thabak kaya ama tawkre loinana aikhoiga chatminariba lupsinga punduna hojik Manipurda thokliba awaba sigi matangda aikhoi khongpham chetna leptuna leiri haiba wapam kaya su mahangna phongdokhi Khanghanjaba ama Healthcare amadi Paramedical Science da University Grants Commission na sakhanglaba chahi amagi diploma chahi anigi advanced diploma aduga chahi ahumgi Bachelor of Vocation course tamba yaragani Institute of Medical and Paramedical Science Silchar amadi Gracewell Hospital Meherpur Silchar anina kusam naduna Lingya Vidyapit University Faridabad ki makhada course asi tambiba haure Healthcare ki field da skill development oiriba Medical Laboratory Technician, Operation Theatre Technician, Physiotherapist, Radiology Imaging Technician, Patient Care Management na chingba 12 pass taurabasing na tamba yaraba coursing asi tamduna isana isabu thabak pijabagi kudong saba lobiyo aduga nursing yoga attendant first aid training emergency medical staff amadi RNP course na chimbagi atenba matamgi oiba course ngi tamaktasu admission haujare akupa marol gi tamak Institute of Medical and Paramedical Science Ismail Market Central Road Silchada Lingsibirabu Natraga mobile number 93957324456 da of Honabiu Khanghanjaba ma
Lakhipur town gi ward number 8 ta leiriba well care medicos ta makhal makha kaya ana layeng gi damak tongan tongan ba doctor kaya na nimit khuding gi layeng ga dori Dr. Yusuf F Chaudhuri MSENT na nongmaijing khuding gi nimit jung pung tarani thoida Dr. CH Rakesh Singha MS orthopedic surgeon na thangsa khuding gi nungtil pung ahumda Dr. Dibojoti Bhattacharya Lepak Pokpa Jumsa Kaisha Sagolchen amadi thangjagi nungthilda Dr. Bikram Bhuya dentist na nimit khudingi nungthilda Dr. Benjir Ahmed Loskorna nimit khudingi nungthil pung taruk tagi nimidangi pung 9 phauba Dr. Puspita Singha na nimit khudingi ayuki pung 9 tagi na ayuki pung 9 aduga nungthil pung 2 makhai tagi na pung 3 phauba aduga Dr. Tribeni Haflongbar Physiotherapy na Sagolchen Irai amadi thangjagi nungthil pung 2 gi patungda layeng ga dauri adongi kudong saba matung ina mobile number 8134835398 number asida mangjona na booking tawbinaba well care medicos ki maike dagi khanghalakli Lakhipur online channel asibu yengbiriba singna pawa sibu like amadi share tawbiu amadi hojik phawba channel asibu subscribe tawbidriba singna subscribe tawbiu Aroibada maruoiba paw amukhanna Manipur gi anoba CM kanana oigani haibagi lekhai tadana leringe jeraka sida Manipur da president rule thamjinkhre Moragang tamba mayum gi nupi macha ma masa mathanta sijakhibagi matangda maigei kayadagi yaningda phongdoknarakli Tripura gi saknairba aiba Rajkumar Jitendrajit Singhada Dr. Bajagopal Rai Sriti Sahitya mana pikre Apokpa marup Hojai district ki Phairen Thabung mifam pangthokre amasung All Jiribam United Clubs Association Ajuka gi Kunipan Suba Foundation de pangthokre Lakhipur online YouTube channel gi paw sandok chaba ngasigi oinadi matang asida loijare